Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, čăk ƀing gih hmư̆ tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 15, mơ̆ng tơlông 1 truh pơ tơlông 31. Ƀing pô tơtiê tôm ƀing mơnuih soh sat tơki nao jĕ hăng Yêsu kiăng kơ hmư̆ Ñu. Ƀing Bơčơlah hiăp brŭk hăng laĭ: Ñu čơkă phung soh sat hăng ƀơ̆ng huă tôm gơñu. Hơnŭn Yêsu ruai kơ gơñu tơlơi pơhơmutu anai: Hlơi amăng ƀing gih hơmutu hơmâo 100 drơi triu hăng rơngiă hĭ sa drơi, tơma pô anŭn ƀu lui hĭ 99 drơi ƀơi anih hông kơdông, tơma hyu ĕp sa drơi triu rơngiă anŭn, tơl truh pơ pŭ gơ̆ hă? Lĕ pŭ gơ̆, tơma pô anŭn ƀu tlao hơ̆k, kuai gơ̆ ƀơi prăk ñu pô, hăng glaĭ truh pơ sang, tơma ñu ƀu iâu pô abih ƀing gŏp hăng gơyut gơyâo laĭ kơ gơñu: Gih tlao hơ̆k bĕ tôm kâo, mơak kơ kâo pŭ lĕ ană triu rơngiă. Kâo laĭ kơ gih, tui anŭn mơ̆n amra hơmâo tơlơi mơak ƀơi adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ, hloh kơ 99 čô pô tơpă huăi wơ̆t glaĭ ôh. Ƀôdah ƀơi anai, hlơi hơmâo 10 prăk, tơdah ñu rơngiă hĭ ha sa prăk, tơma ñu ƀu tuč apui, kih sang kiăng kơ sem tong ten tơl truh pơ pŭ gơ̆ hă? Lĕ pŭ gơ̆, tơma ñu ƀu iâu ƀing gơyut hăng ƀing gŏp prai hăng laĭ: Gih mơak bĕ hăng kâo, kâo pŭ lĕ ha sa prăk kâo rơngiă anŭn. Tui anŭn mơ̆n kâo laĭ kơ gih, amra hơmâo tơlơi mơak hlak amăng khul yang rơbang Khua Yang Adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ. Yêsu laĭ dơ̆ng: Pô anŭn hơmâo dua čô ană, pô adơi amăng ƀing gơñu laĭ kơ ama ñu: Ơ ama, brơi bĕ kơ kâo ha klă kông ngăn pơkôm kơ kâo. Hơnŭn ama pơpha lĕ kông ngăn kơ gơñu. Ƀiă hrơi tơdơi, pô adơi pơpŭt abih gơnam tam hăng nao pơ čar ataih. Ƀơi anŭn ñu pơrai lui abih kông ngăn ñu amăng tơlơi hơdip tă tăn. Lĕ yua abih pơhiao, truh hĭ sa tơlơi rơpa tơlar biă mă amăng čar anŭn. Hăng ñu pơphun kơpă yơh, ñu nao dŏ tôm sa čô mơnuih amăng kual anŭn. Pô anai pơđar ñu nao čem pơpui pơdang. Ñu amrăng pơpă hlung ñu kơ hloh pơpui ƀơ̆ng, samơ̆ ƀu hơmâo hlơi brơi lơi. Mĭn glaĭ amăng lăm ñu pô, ñu laĭ: Hơdôm ƀing pô mă bruă kơ ama kâo hơmâo rơbeh rơbai asơi huă añăm ƀơ̆ng, pơgah kâo dŏ djai tơlar ƀơi anai. Lĕ tơgŭ, kâo amra glaĭ pơ ama kâo, kâo amra laĭ kơ ñu: Ơ ama, kâo soh laih hăng adai hăng ƀơi anăp ih. Kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Rơkâo ih dŏ tong hăng kâo kar sa čô pô mă bruă apă ih. Lĕ tơgŭ, ñu glaĭ pơ ama ñu. Kơplah ñu dŏ glaĭ mơ̆ng ataih, ama ñu pŭ lĕ ñu hăng pap kơ ñu. Đuaĭ nao kơplong kuar ƀơi tơkuai hăng čum hơôn ñu. Hơnŭn pô ană laĭ kơ ama: Ơ ama, kâo soh laih hăng adai hăng ƀơi anăp ih, kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Samơ̆ ama ñu laĭ laih hăng ƀing ding kơna: Tañ tañ, pơrai bĕ ao yôm hăng pơpŭ kơ ñu, čut bĕ rơbưn ƀơi čơđeng ñu hăng čơkhŏ ƀơi tơkai ñu. Pơrai đai rơmô blen, čuh bĕ ta mơ̆ ƀơ̆ng mơak, yua kơ ană kâo anai djai laih, samơ̆ hơdip glaĭ dơ̆ng. Rơngiă laih, samơ̆ ƀuh glaĭ dơ̆ng. hăng gơñu pơphun hơ̆k mơak yơh. Ană kơčuă ñu dŏ pơ hmua, lơm ñu glaĭ biă truh pơ sang, ñu hơmư̆ atô suang. Ñu iâu sa čô amăng ƀing čơđai, tơña hơgĕt anŭn. Pô anŭn laĭ kơ ñu: Adơi ih phrâo glaĭ anŭn, ama ih brơi kŏ đai rơmô blen, yua kơ ñu tŭ glaĭ ană ñu hiam drơi hiam jăn. Ñu hil mơtam hăng ƀu gưt mŭt tah. Ama ñu tơbiă hăng kwưh ñu. Ñu laĭ glaĭ kơ ama ñu: Anai sui thŭn yŭn blan kâo ngă na ih, ƀu hmâo hơgĕt ƀơi hơgao anŏ ih pơtăn. Hơdôm wơ̆t ih brơi kơ kâo ha drơi bê đet đet, đah mơ̆ ngui tôm gơyut gơyâo. Samơ̆ ană ih, giŏng ƀơ̆ng abih ngăn ih tôm ƀing dra đĭ hăng glaĭ, ih kŏp brơi kơ ñu sa drơi rơmô blen. Ama ñu laĭ kơ ñu: Ơ ană, ih dŏ nanao tôm kâo, djŏp gơnam kâo jing gơnam ih mơ̆n. Samơ̆ ta brơi ƀơ̆ng huă mơak, yua kơ adơi ih anai djai laih hăng hơdip dơ̆ng, rơngiă laih hăng ƀuh glaĭ dơ̆ng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng hrơi anai, pô mơyang Luka čih brơi kơ ƀing ta thâo. Lơm ƀing pô tơtiê hăng ƀing pô soh sat, tơkih nao jĕ hăng Yêsu Khua, kiăng kơ hơmư̆ Yêsu Khua. Ƀuh anŭn ƀing pô pơčơlah hiăp brŭk. Yêsu Khua čơkă phung soh sat hăng ƀơ̆ng huă tôm gơñu. Thâo ƀing pô pơčơlah hiăp brŭk anŭn, Yêsu Khua ruai brơi kơ ƀing ñu, hăng ruai brơi kơ ƀing ta tlâo tơlơi hơmơtu anai. Hơmơtu sa drơi triu rơngiă, hơmơtu prăk rơngiă, hăng hơmơtu ama pô khăp. Ruai tlâo hơmơtu anai, Yêsu Khua kiăng ƀing ta thâo tŭm tơlơi hăng Khua Yang Adai. Tơlơi tal sa Yêsu Khua kiăng ƀing ta thâo hăng Khua Yang Adai. Khua Yang Adai khăp kơ abih bang ƀing ta. Khua Yang Adai ƀu lui hlơi hlơi ôh. Ta anai tơdah ta lĕ pô tơpă, Khua Yang Adai amra kiaŏ krai wai tơlang ta. Tơdah ta lĕ pô soh sat, Khua Yang Adai amra nao ĕp sem tar. Khua Yang Adai nao ĕp sem tar kar hăng pô wai triu pioh glaĭ 99 ƀơi hông kơdông, đah mơ̆ nao ĕp sem sa drơi triu rơngiă. Tơdah ta lĕ pô soh sat, Khua Yang Adai nao ĕp sem tar kar hăng pô bơnai čuh apui kơđen, kih sang sem tong ten ha sa prăk rơngiă. Ta anai Khua Yang Adai glăk nao ĕp sem ta mơ̆n. Tơlơi tal dua Yêsu Khua kiăng ƀing ta thâo hăng Khua Yang Adai. Khua Yang Adai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng khăp kơ abih bang ƀing ta đôč ôh. Khua Yang Adai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀu lui hlơi đôč ôh. Samơ̆ Khua Yang Adai jing pô Ama rĭm hrơi rĭm mông glăk tơguan ta wơ̆t glaĭ hăng Ñu. Amăng Tơlơi Mơak Klă, lơm pô ană wơ̆t glaĭ, pô mơyang Luka čih anai: Kơplah ñu dŏ glaĭ mơ̆ng ataih, ama ñu pŭ laĭ ñu hăng pap kơ ñu, đuaĭ nao kơplong kuar ƀơi tơkuai hăng jum hơôn ñu. Tơlơi anai brơi kơ ƀing ta thâo hơgĕt? Brơi kơ ƀing ta thâo tơlơi anai. Mơ̆ng hrơi pô ană nao pơ čar ataih hrŏm gơnam tam ñu, mơ̆ng hrơi anŭn pô ama tơguan ñu wơ̆t glaĭ rĭm hrơi rĭm mông. Mơ̆ng hrơi anŭn pô ama tơgŭ ƀơi anăp sang ñu. Mơ̆ng hrơi anŭn pô ama tơgŭ ƀơi jơlan, đah mơ̆ tơguan pô ană wơ̆t glaĭ. Yua anŭn lơm pô ană wơ̆t glaĭ, lơm pô ană glăk dŏ ƀơi ataih, pô ama ƀuh laih, pô ama đuaĭ nao kơplong kuar ƀơi tơkuai hăng jum hơôn ñu. Tŭ ta anai Khua Yang Adai glăk tơguan ta wơ̆t glaĭ kar hăng mơ̆n. Tơlơi tal klâo, Yêsu Khua kiăng ƀing ta thâo hăng Khua Yang Adai. Khua Yang Adai khăp kơ abih bang ƀing ta hăng Khua Yang Adai wơ̆t tơlơi soh sat brơi kơ ƀing ta. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, amăng tơlơi hơmutu ama pô khăp, pô ană sa čô pô soh sat. Ta thâo tơlơi anŭn. Ñu thâo tơlơi anŭn mơ̆n. Ñu mĭn glaĭ ñu pô. Hăng ñu amra hiăp hăng ama ñu lơm ñu wơ̆t glaĭ. Ơ ama, kâo soh laih hăng adai, hăng ƀơi anăp ih, kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Rơkâo ih dŏ tŏng hăng kâo kar sa čô pô mă bruă apah ih. Sa čô soh sat. Samơ̆ lơm ñu khĭn wơ̆t glaĭ hăng ama ñu, ama ñu wơ̆t tơlơi soh sat brơi kơ ñu. Ama ñu čơkă ñu mŭt amăng ama ñu. Ama ñu ngă jing brơi kơ ñu jing ană amăng ama ñu mơ̆n. Ta hơmư̆ tơlơi pô ama laĭ hăng ƀing ding kơna: Tañ tañ pơrai bĕ ao yôm hăng pơbuh kơ ñu, čut bĕ rơbưn ƀơi čơđeng ñu, hăng čơkŏ ƀơi tơkai ñu. Pơrai đai rơmô blen, čuh bĕ ta mơpŏng mơak. Yua kơ ană kâo anai djai laih, samơ̆ hơdip glaĭ dơ̆ng, rơngiă laih, samơ̆ ƀuh glaĭ dơ̆ng. Tŭ ta anai, lơm ta wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, Khua Yang Adai amra ngă tui tơlơi anŭn hăng ƀing ta. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tŭm tơlơi hơmutu Yêsu Khua ruai amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, jing tơlơi mơak biă mă brơi kơ abih bang ƀing ta. Tŭ ta anai ta thâo, ta hơmâo ha sa Khua Yang Adai khăp kơ abih bang ƀing ta. Hơmâo ha Khua Yang Adai ƀu lui hlơi ôh. Tŭ ta anai ta thâo, ta hơmâo ha Khua Yang Adai glăk tơguan ta wơ̆t glaĭ hăng Ñu, hăng amra ƀuah abih tơlơi soh sat brơi kơ ƀing ta lơm ta khĭn wơ̆t glaĭ hăng Ñu. Pơgah Khua Yang Adai anŭn, pơgah ƀing ta hơgĕt? Ta anai ta thâo ta lĕ pô soh sat. Ta wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, ƀôdah ƀu wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Tơlơi anŭn tui hluai ha čô amăng ƀing ta. Samơ̆ kâo pơmĭn lơm ta khĭn wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, ta amra čơkă tŭ tơlơi pap mơ̆ng Khua Yang Adai. Ta amra čơkă tŭ tơlơi pơhiăp tơlơi soh sat mơ̆ng Khua Yang Adai mơ̆n. Ta amra hơmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai. Lơm ta djai, ta amra hơmâo dêh čar pơtao Adai, hăng hơmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆n. Tơdah ta khĭn wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, lơm anŭn jing kar hăng tơlơi Yêsu Khua hiăp amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Amra hơmâo tơlơi mơak ƀơi adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tŭ ta anai ta mŭt hrŏm rơkâo kwưh Khua Yang Adai, rơkâo kwưh Yêsu Khua hăng Amĭ Maria pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing ta, hăng gum djru brơi kơ ƀing ta, đah mơ̆ ta thâo, đah mơ̆ ta khĭn wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Amen. Bơni kơ abih bang ƀing gih. Yang ni pô pi phrâo pran jua.